Marina. How are you today? I'm fine. Vamos para mais um vídeo da nossa colônia de férias? Da minha casa para a sua casa. A aula de hoje é uma aula de culinária. É uma culinária em inglês. Vamos fazer, sabe o quê? Cupcake. You need a cup, 1 egg, oil, milk, sugar, wheat flour, chocolate powder, and baking powder. Okay? You also need a tablespoon. Look, the tablespoon is big. And a teaspoon. The teaspoon is small. Right? Vamos começar então? Let's go there. First, put the egg in the cup. 1 egg. Now, oil. 1 tablespoon. Four. 1, 2, 3, 4 tablespoons of milk. Count with me, please. 1, 2, 3, 4. 4 tablespoons of milk. Now, put the wheat flour. 4 tablespoons. Can you help me, please? 1, 2, 3, 4. Now let's put the chocolate powder. 2 tablespoons. 1, 2. Now, guys, let's put the sugar. Não tem problema se você usar algum outro tipo de açúcar. E com relação ao leite, se você não toma leite, você pode colocar água também. Não tem problema. 1 tablespoon of sugar. Okay? Everything in the mug or in the cup. Now let's put the baking powder.
É ele que vai fazer o nosso bolinho crescer. Look, teaspoon, ok? 1 teaspoon of baking powder. Now, let's mix everything very well. Mix, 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 mix everything. Mexe bem até todos os ingredientes ficarem uma coisa só, tá bom? Até todos eles ficarem homogêneos. Você não vai conseguir ver o que é leite, o que é trigo. Vai ficar uma massa de uma cor só, certo? Mix very well. Ok. Now, let's put the cup in the microwave oven. Todo mundo tem micro-ondas em casa, não tem? Let's put in the microwave oven for 3 minutes. 1, 2, 3. Let's go! Ok, our cupcake is ready. É só esperar esfriar e pode comer. Vamos aproveitar agora e escutar o teacher Denis. Ele preparou uma música muito especial para nós. Vamos ouvi-lo? Bye, bye! Hello friends! Hoje eu trouxe uma música para vocês, espero que vocês cantem junto aí. É uma música chamada Three Little Birds. Vocês vão poder acompanhar a letra, né? A minha filha vai fazer junto aqui e vocês acompanhem aí, cantem junto, ok? É uma letra com uma mensagem bem legal, positiva aí, que fala para você não se preocupar, que tudo vai ficar bem, né? As coisas ficam ruins por um tempo, mas depois elas melhoram, né? Não fica ruim para sempre. Ok? Let's go! Don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Rise up this morning, smile with the rising sun. Three little birds pitch by my doorstep, singing sweet song of melodies pure and true, saying, this is my message to you. Don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. No, no, singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Rise up this morning,
This is my message to you, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. No, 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 don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Pessoal, vocês perceberam como que é fácil essa música, né? Como que ela é fácil de cantar, de acompanhar? Se você inclusive quer tocá-la no violão, ela é muito fácil para quem está começando a tocar violão, né? Ela tem o Lá, são 3 acordes, o Ré e o Mi. Então é bem facinho para você poder tocar aí na sua casa. Vamos ver a letra agora aqui da música? Vamos dar uma olhada nessa letra. E aí eu vou falar aqui para vocês a pronúncia, você vai acompanhando aí para depois você poder cantar certinho aí, tá? Então a primeira parte ele fala assim, ó: Don't worry about a thing. Na segunda parte, 'cause every little thing gonna be alright. Depois, singing don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Rise up this morning, smile with the rising sun. 3 little birds pitch by my doorstep, singing sweet songs of melodies pure and true, saying, this is my message to you. Agora você pode cantar aí. Let's go. Don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Singing don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Rise up this morning, smile with the rising sun. 3 little birds pitch by my doorstep, singing sweet song of melodies pure and true, saying, this is my message to you, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. No, no, singing don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Rise up this morning, smile with the rising sun. 3 little birds pitch by my doorstep, singing sweet songs of melodies pure and true, saying, this is my message to you, don't worry